Hello and welcome back to BK Logy and welcome back to another reaction video. Ole, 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 request thah khat um tan. Athah hin chi request hi lui nai pon, Instagram a DM kibol in. But, kabol ngal ajeh khat um hin, kabol ngal na jeh khat um hin. Chi chu, he is one of my favorite comedian. Yes, I'm talking about Thangkhanlen Haokip. Thangkhanlen Haokip hi comedian ei kiti le ama jong ajah thala mai thei because professionally, ama hi singer ahin, lasa them tah khat ahin. But, ken ama ka ngaisanna ho, alasa themna sanga chu a comedy pa ho, and especially parody abol ji pa ho na, numei ho umchan atho pa ho, them mong mong chu, chule numei ho khu alaigil uva ipi cheng ham, hoitah sela hepen, comedian ho jouse lah numei hethem pen pa hi ama. Chujeh a chu ka ngaisang mong mong, them jong them mong mong, adeh a, muisan a kino a, amui hung suhjum a, hung phun tah tah phat khu. Kavet a, kavet nom ji hi ama hi. Ole, tuchung chu episode athah khat asem tan, hiche episode min chu Unexpected Reunion with Ex, Ex-Boyfriend tina hi chu. A ex pa dukan bolna a galut kha dan hile kilom in, hiche chu ivet diu ahi. Ole, ipi pi na nom di hi. Let's start. Dukan neite na umlou ham o? Hoi, hoi, thil kabol e, thil hung kichoh vo, ipi pi nadei u? Eh, nang nahi ham o? Sabas! Kikhen ding nati le kikhen ding jing chu la. Nang toh kingai jeh a ka lekha sim jong boi, imacha kahi lou. Ka phat jouse kichai. Nang jong ka koma thil hung thum dan lang, in vel ngaichat dan lang. Ken jong. Eh, ana ki, ka lungthim jong nahin vel ngaichat hi. Ana kikhen hon lai cha geldoh dan ahi na. Sa. Pa ni e. Ani e di cha di. I kikhen di chu, tuni mama i kikhen di chu. Nang toh ka kichen sangin, kum lhung ken chin eida lang ka ton jo di chu. Na koma jong imacha hung thum hih ve tang. Nang jong ka koma imacha hung thum hih ta. Tunia pat a i kikhen di chu. Sabas, flashback chu. Eh, ni de, ti kire khan. Nei chin la koi bep siu ham kati nang nahi ham. Kilom mo sana dukan nabol khat hei. Cha. Bol dim lou mana mo ai chate. Umpi di um ha la ka ga to mai mai bou e. Sikhar mamo, sikhar, sikhar khat. Sikhar um lou, talap bou um. Tijat so ba kihol jouse chu nei lou khat hei. Sajan la. Ijat jat ham o? Talap jong khat na, 100 nai lam te. 95. Sajan 60. Val thang hoi sana i ta jat jat chu na ne ha. Sajan ati chu ipi ham a? Khat tobacco chu ham, ipi ta. Raja tabang khu dan chu na. Chule, talap chu 95 chu man tam lou lom lom, atah tah ham a. Khat na, 100 nai lam te. 95. Favre. Sajan 60. Val thang hoi sana i ta jat jat chu na ne ham o. Na kitah lou lai khat hei tu chana suma jong hi. Na kitah lou jeh a na kidalha a tu chana dukan na bol a na kitah kit lou lai. Hi ja ja chu ne ngai lou. Chuta aman tam na sa le kichoh ra jing o. Kei jong ka ne hi a na, kei ne dinga ka kikoi hi a. Midang chu hile 30 a ka pe mai thei, nang nahi jeh a chu officer ji khat ka tan a. Abol chai ra. Dukan na bol in kilom mo sana. Kilom mo sana. Officer ho khat toh ka kingai ding. Nom ta jip le kala ka to de na tiam ka ti le la kei koma thil chuan hung. Eh, ka jipa thinglhang langa posting chi a le na, kei jong. Bol ding ka het lou jeh a chu town city lai um na saval hi jeh a chu thinglhang langa kihui lha te koma ka hung le kate, kate. Na in lhang u na lampi tiu kate, ma la ui thiat thu jing. Oh, talap jong hin ka ne ban bou chu, ma ka lungset jeh a chu 95 kilan ka ti chu me. Ani ban hin la. Ka ti koi rei te o. Ipi hi la sikhar man chu hi ja ja chu la angai he e. Kin chalin a rate ni in pi o. Thil man mo su kal kal dei he. Ipi ham thil na cho va jan khat jan ni a gi jana thil man na kal sa u. Thil man tam ta. Tulai a. Lampi jong chi le va le a ha ha. Ita nang jong. Nang toh ba kikhen lang, kana vahsel ding, ka lekha sim jong khulang peh sim ding kating. Ka deidei hi ngen ti ham kati le, hilai a, ka chapa ham ipi ti di ham toh, dukan a na Ipi ti di ham toh, ase. Aga nuise to dan jara kampau chu na. Kana vahsel ding, ka lekha sim jong khulang peh sim ding kating. Ka deidei hi ngen ti ham kati le, hilai a, na chapa ham ipi ti di ham toh, dukan a na bol in. Sakhal, sajan po na jo kit nin. Ina ne gep mi me. Kin ka ne gep thu sei do o. Na kitah lou lutlut na, dukan na bol kisa na, na kitah kit lou na lai se. I kingai sunga na ne gep jong tu chan ning ka kile doh nai he e. Kin ka ne gep ha nang ne gep ka ti cho. Na potdoh di si le ni ko a. Na e tha jong na nin ko la, nung tho na ti lou. Ka gari thao na ne chai ke. A sai ho, chini a jong chu na ne ro dim se ne he. Amina ka kou. Restaurant na mu jouse a lut ding na ti, hotel na mu jouse a lut ding na ti. Hiva na ne sa a sumpi chu koi na hi sa am ha? Ha? Na sei ngam am? Tunai sum jong ka pe lou ding. I kingai lai a. Kana toro jouse, kana kipe doh na jouse, sum le pai jouse, tuna dukan thil toh i kat di chu. Sabas. Ngato, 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 na suhbeh nom nom ta suhbeh o, ipi pi na kila ra ham? Na iti jeh a le kikhen na hin? Kisei deh ta. Khatvei i potdoh a gari thao liter 3 ni sunsa a, chong chu 400 val man, hijongle, 100 man thil nin pe ta. Saban 3 in pe o, 100 man in, kikah ra ham. Sabas. Khatvei ball pe a ka che ding ahi, ka game board ase na tia, game board khat ni kichoh sa, chong chu 3000 lang, Meesho a ka order kit na lai. Chini ke Meesho a 3000 lang. Khatvei jong, lekha ka sim pet ni lai amit ni na tia, lem choh na dinga, sum nan thum a, jang. Bro, don't dig up old graves. Numei ho chu na jo lou de he. Nang jan hi la khatvei ni la thu na sei le amaho chu 1947 a pat a an pat thei u chu me. Ama jouse khu record kikoi hoi sel hi bou chu. Kijou lou ding, kijou nai sai lou ding. A ka thot, chi hial chun. Khatvei jong, lekha ka sim pet ni lai amit ni na tia, lem choh na dinga, sum nan thum a, 500 ka thot. Sekhar packet 6 in pe ta. Ina lai. Nang hi a kivet vet le. Na von. Bazar ka che chunga, freshers meet ka nei diu he, von ka nei he. Na tia. Suhna von. Man tamtah ka hin choh. A branded that hi kit na lai. 3000 man hi na lai. Kin chan in sajan packet 6 hin thung o. Hin na lai. Tuni ka to re. Hio, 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 hio. Hi, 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 kila in lang, kila in lang. Mom khu va ke in. Ipi hoi ran dan in kan nuijat san ga su ngam ham? Ka hung su ru chu na jipa masanga ka in jong. Oh no! Kap to ru chu X thu um lou. Kikap to ru hi ji. Chi ro ta. Kichi le tai bola ka um suat di ham? Apa cha na kiba cha na hu me. In kikhen han chu ka vang apha mong mong e, ka riang ka vang apha mong mong e. Thangvah lou thei kai he. Hoi mong mong to de ta. Adan chu ni kicheng na tunia hi dukan ni nga sa ding he, a bat hu na king di do a. Kana kitun di dan hi cho. Na jinu ha na chi sa na ni nau na vet ha. Ole, lou ko na chi ham, sum lou a chi ham? Kei vang ka jipan tuni chan a hi na. Mi koma sum siki thum di jong i phal lou. Bu jong amin sangan ka ne. Chu, tron, tron, tron. Ka thei ni ha. Ka chate jong school min thang thang ka kaisa ahi. Ipi na chi ta ni o, boy? Ami lou ding. He, ami lou ding. Chapa chu. Amit amai a chum chum a ka koi kha da he. Tan tan a. Na du lou la kichora o. Sum nei la pot do hung kihausa hen. Na bank a chu kive le Huggies ngan um ve ta. Sum nei dan dan na. Iti kin hita gas. Gas kit ta kit. Iti kit hita mo. Hichi, thila kikhet khet la. Hichi story chom be khat hitale kilom e, a khat a chi dan hi. Iti kit hita gas. Gas kit ta kit. Iti kit hita mo. Thila kikhet khet la. A thama na thamu va. Ima jouse. Tua kichai, pumcha kichai. Ija sa gas kichai chu kei hon ning a bang jing e. Ima jouse na pao tah tah hi chu me. Hei ha, bam po ke ke ke. Kisel vo. Kisel vo. Gas song so na pa na aman lhom pe ni thungo, thungo a kiti le kinupsa a. Tua a kichai a lapsah teitei. Ka thun kigot hina chu, ka thun kigot hina chu me uisu lampi hung bui ta ta ja chu. Midang jipa tabang le so na aman tam masanga. Athun ning chat ning tua hi nom ta kimang di chu me. Kijam se se bola bola thu khat akisei le. I hol kit diu chu, i hol kit diu. Maron khat a chu holoi kho to. Ngo boi kin na pam nge. Ngo na nu chu kithing val le. Pu ngol ta hung. Nang holoi ta ta na hiu chu me. Tu jong chu Mimi Maggi kihon vin lang na du du chu hung kihon tang o. Ka hon kha he, ka hon kha he tu la imacha Maggi imacha ka kihon kha he. Na hon hon ka ne he, kai nin ngo so he. Bu hon na se se aman ding ahi, gas man atam e ka ti le. Na ko na se deng deng ma tu chun hung kihon tang, hung ne va se tang o. Hichi ding hi so na ka na gin ta. Hichi a ta ta ve mai chu tu lai ta gas a sa jia chu la. Kija kha tho tho. Kija kha tho tho. Ka kisei le. Numei, numei. Na pao ta ta hi chu me. Kin chanin na pa cha bin deng kipu lang chim ta kipu kang chan ta. Na khut na kiang ba pu na kipu. Cham khat ga ke mau han kiti. Ka re, mau na man phat o nam hi be na hola a he. Ka guitar koi ven lang champong chin pio. Hungin, ka puro te. A po ke ka in. Po ke ka in. Lo ding a chi pe na phat pe na he. Thing ka pu thei he, pu hi nge. Sunscreen na na kicho jo he. Sap te. Sap. Anum sa thum lo di te. Sap te. Gas tham khan um pe na thing kipo ning uvin. Ama ni sei le kilo mong mong cho sap te. Sunscreen na na kicho jo he. Sap te. Anum sa thum lo di te. Gas tham khan um pe na thing kipo ning uvin. Mang ji jiu te thing tham khat a kiti le na nup sa le va. Tua hi. Ni ha le pu na ngol lu chu. Thing ka pu kang chal tang o. Mu ta nang jong. Mu ta nang. Na pao mi to ba lo to. Nao nei da leng so na ka pu ning chat le ta chu. Kei hi pasal ni hi ngap lang pha di hi a. Ka chang tha ji ve. A pa cha na go ten hi ta. Na ho ji ta tai ka loi ka pai jong kan pui lut nom ji lo he. Tu jong chun chi tang bang o. Na loi ka pui na Mimi kihon tang o. Chau kisip tang o. Na jong chang ke om be ta. A phun hoi se. Ta ka va nei chu, thing mei khu ka na sa nom lo ja chu ka ho lo hi chu me. A sa to a phun a ke phun ka na vai be se. Phun si, phun si ni ti va ka don dau le i jong na hi lo chu. Kin chanin, thing ka kipo kang chal tang o, pha hi ve ta. Von jong nang jong, von sop ning ka koi jong ka sop da in lang. Kichai dan ahi ta. Wow! Mei mei hi na, self le. Character khat, character ni, character thum, character li, character nga lang a to. Character nga lang ko tho hi la. Ei vang kei favorite pa chu, i Thanghal in ka, in script ajih phat le khun na. Hichi numei phun se be se ho to, pasal mi lungneng, mi dothei na, thuhat character ho khu an kangcha don bu tuang cha pau khu mi lungneng ta khat hi jo na. Hichina kala anu chu mi lungkhoh le, ipi ti sena mi phun se hi pa khu opposite character pa khu na, an vetsah ji pa khu, thiam pa sa mo pa script jih na khu. Chule acting vang chu number one hi jeng e. Sap te. Woo! No boy. Hola. With that, adios.